Os nad ych chi'n gwybod beth yw hwn, wel, bydd rhaid I chi cael gair gyda'ch doctor. Achos mae'n golygu eich bod yn hollol, hollol lloerig. Dyma wrth gwrs yw dant y llew. Rhain, ran amla mae pobl yn torri nôl, bant o'r lawnt, neu'n twrion o lan o'r gwraedd, sydd yn hollol, hollol dwp. Achos mae siwt gymaint o'r planigyn yma'n fwytadwy, yn flasus ac yn feddygol ar yr un pryd. Felly mae'r enw'n amlwg, dant y llew. A chi'n gallu gweld pam wrth edrych ar ymyl y ddeilen. Mae'n edrych fel dant y llew. Ond mae yna enw arall i'r dant y llew, Pis on Lee, sy'n golygu glwchu'r gwely. Ond, os ych chi mond yn byta tamed o'r planigyn, neu'n ei ddala, dylech chi ddim cael gormod o gywilydd yn y gwely. A dyma'r cu sy'n hefyd yn mwynhau dant y llew. Felly mae'r blodau'n fytadwy, mae'r deiliau yn fytadwy, ac felly mae'r gwreiddiau hefyd. A dyma beth mae nhw'n edrych fel. Mae'n bosib gweithio math o goffi wrthynt. Ond mae syniad gwell na hynna am y saith gyda fi, am rhywbeth llawer mwy syfrdanol.